Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиысь 200 семьяос улон интызэс умоятыны субсидия басьтозы. Озьы улонэ пыӵалоз эшшо одӥг федерал программа. Федерал центрысь юрттэт басьтыны быгатозы 35 арес тырмымтэ егитъёс. Вераны кулэ, та юрттэт ипотека ӧвӧл. Озьы бере, коньдонэз берыктоно уз луы. Субсидия сётӥськоз егит семьялы яке выль юрт пуктыны, яке сое басьтыны. Озьы ик луонлык сётӥське басьтэм ипотекаез но ворсаны. Кыӵе быдӟалаез луоз субсидилэн, тодмо ӧвӧл. Улон интыез умоятыны юрттэ мукетыз программа но. Вераськон мынэ «Ветхое жильё» программа сярысь. Якшур-Бӧдья ёросын со кылем арын ужаны кутскиз. Чакламын со 2016-тӥ арозь. Куинь ар ӵоже 10 вуж юртъёсысь семьяосты выль квартираосы выжытозы. 14-ез туэ корка пыронзэс пусъёзы ни. Якшур-Бӧдья ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. Тӥни гурмы бадӟым, туж бадӟым, но шунытэз ӧвӧл, макем мыдлань пуктэмын-а, мар-а, шунытэз проч ӧвӧл. Пол мон ачим ремонт кари ни, вошъяй. Якшур-Бӧдья черкогуртысь Татьяна Селивёрстова куашкан калэ вуэм юртын сизьым ар улэ ни. Та трос квартираё юртысь одӥгез комната солы ужезъя висъяськиз, мукетъёсаз эшшо ньыль семья улэ. Полъёсыз кезьытэсь, коръёсыз сисьмемын, липетэз но вия. Пыдъёс кынмо толалтэ. Гурез зӧк пуктэмын но, шунытэз ӧвӧл. Толалтэ вордскиз мынам пичи нунокае, туж кезьыт вал, обогревательёсын пукиськом вал, пыдъёс тапочкиен но кынмо, соин ик шумпотыса потысалмы выль коркае. Выль коркае потон малпанэз Татьяналэн быдэсмоз. «Ветхое жильё» программая Якшур-Бӧдьяын выль корка пукто. Лэсьтӥськон ужъёс кылем арын кутскизы. Та юртын 24 квартира луоз. Та дыре валтӥсь ужъёс быдэстэмын. Внутренняя отделка мынэ ини, али пуктӥськом газовый котёл, отопление, водопровод, канализация пуктӥськом. Каждый квартираын, комнатаын стены шпаклеватьтэмын ини, ляконо обой гинэ. Якшур-Бӧдья ёросын туэ 14 семьяосты вуж юртысь выльяз выжтозы. Кӧня квадрат метр вуж улон интыз вал, со быдӟа ик вылез но луоз. Оглом Якшур-Бӧдья ёросын 10 коркаос «Ветхое жильё» программае пыризы. У нас предполагается переселить восемь квартир из Старых Зятцев и 11 квартир из села Якшур-Бодьи. Вот. В общей сложности это порядка и по тому, и по этому году порядка 450 квадратных метров квадратных. То есть где-то за 2 года, ну, порядка 900 с лишним квадратных метров. Отчы дыр потэ телевизор, татын диванэ луоз. Татьяна Селивёрстова пуктӥськись выль квартиразэ учке ни, шумпотэ. Выльяз каньыл улыны вань луонлыкъёс кылдытэмын. Куарусёнысен толсурозь черкогуртысь вань 14 семьяос выль квартираосы выжозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь эмъяськон юртъёсты выльдыны арлы быдэ 500 миллион манет висъяськоз. Со сярысь ивортӥз тазалыкез утёнъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Чуршин. Та удысын коньдонэз туж возьмазы, выльдоно но выльысь ӝутоно эмъюртъёс ӧжыт ӧвӧл. Выльдон ужъёсты элькун но кар эмъюртъёс витё. Лэсьтӥськон ужъёс Удмуртиез азинтонъя планэ пыртозы. Арлы быдэ 500 миллион манет висъяськоз. Со уксё быдэстымтэ ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны юрттоз. Трос больницаос рос-прос выльдӥськозы. Озьы ик элькун бюджетысь туберкулёз висёнэн нюръяськон препаратъёслы 30 миллион манетлэсь тросгес коньдон висъямын на. Берпуметӥ аръёсы та службаез азинтыны федерал центрысь 100 миллионлэсь уногес коньдон висъямын вал. Со кутэмын рентген аппаратъёс, лабораториын ужаны кулэ луись ужтӥрлыкъёс, флюорографъёс басьтыны. Кун Кенешысь депутатъёс вуоно арын лэсьтоно ужъёсъя ӵектонъёсты куто. Та арлы чаклам коньдонзэс пусйыны кулэ, со бюджетысь висъяське. Бадӟым люкетсэ депутатъёс азьвыл ӵектонъёсты быдэстонэ кутӥзы ни. Оглом верано ке, со 90 миллион манет. Ӵемгес со кутӥськиз нылпи садъёсты но школаосты выльдыны, Ижкарысь коркаос вискытӥ сюресъёсты лэсьтыны. Со сяна депутатъёс ик висъязы 400 сюрс манет скейт-парк лэсьтыны. Кыӵе ужъёс быдэстэмын луозы азьланяз, шаерын улӥсьёс вераны кулэ. Соослы вазиськоно асьсэ депутатсы доры. Чаклаське вузкаронниысь чорыг басьтыкуды. Таӵе куронэз Роспотребнадзорлэн. Толэзь ӵоже эскеронъёс пӧртэм пумо шекъёсты шараязы. Кылсярысь, шаерысь магазинъёсын 200 кило чорыгез но кальмаръёсты куронъёсты тӥяса вузало вылэм. Кылсярысь, одӥгаз магазинын ведомствоысь ӧнерчиос шараязы Ирландиысь чорыгез, нош со бордын ӧй вал ветеринаръёсын сётӥськись ужкагаз. Озьы ик шараямын вуж вуз но. Астрахань улосысь но Петропавловск-Камчатск карысь ваем кальмаръёслэн вузаны чаклам дырзы быремын вал. Шараям янгышъёсъя гожтэмын протоколъёс. Кунгож сьӧры потан паспортэз лэсьтон кык поллы дуноялоз. Вуоно арысен ужаны кутскоз выль федерал кат. Соя кун пошлинаос йылыны кулэ. Но та воштӥськонлэн вань умой палыз но, чакламын капчиятонъёс. Туннэ вуж амалъя паспорт лэсьтон сылэ ке 1000 манет, выль арысен лыдпус 2000-озь вуоз. Нош выль паспорт, кудаз пусъемын адямилэн синъёсызлэн аспӧртэмлыкъёсыз но чиньыпужыосыз, сылоз 3,5 сюрс манет. Но таяз учырын капчиятонъёс но чакламын. Кун услугаослэн огъя порталзы пыр вазиськон гожтыса, кунсьӧр паспорт ог 1000 манетлы дунтэмгес усёз. Таиз ар Россиын лулчеберетлы сӥземын. Солы луыса но шаерын пӧртэм пумо проектъёс улонэ пыӵало. Лулчеберетлы сӥзем пӧртэм ужрадъёс пӧлысь одӥгез нимаське «Полёт к мечте». Отын асьсэды возьматыны быгато культурая учреждениосысь вань мылкыд карись огазеяськонъёс. Вормисьёсты быръёзы ужзэс возьматыны быгатэмзыя. Дунъялозы огазеяськонъёслэсь пӧртэм ӧръёсъя ужамзэс: мерлыко, семья, тазалык, спорт но мукет. Ӵошатсконэ пыриськисьёс пӧлын Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы клуб но. Мукшы гуртысь клубын 12 пӧртэм огазеяськонъёс ужало. Соос пӧлысь одӥгез элькун ӵошатсконэ пыриське. «Горизонт» нимо огазеяськонэ театрен тунсыкъяськисьёс вуо. Йылпумъянъёс куарусёнэ министерствоын лэсьтозы. Ӝыны ар ӵоже конкурсэ пыриськись огазеяськонъёс пӧртэм ӵошатсконъёсын вормыны кулэ, экскурсиосы, адӟытонъёсы, концертъёсы пыриськыны. Мукшысь огазеяськонэ ветлӥсьёс вормонзылы оско. Уго ӝыны ар куспын соос куинь элькун вожвылъяськонъёсын вылӥ интыос утӥзы. Туэ пыриськимы ми Ижкарын ортчись «Маскара» конкурсэ, отын ми кыкетӥ инты басьтӥмы, но приз зрительских симпатий. Сэре пыриськимы Кияса ёросын ортчись «Анчане» конкурсэ, отын ми вормисьёс луимы, и куинетӥез Игралан ортчись «Лопшо Педунь серекъя» конкурсын ми куинетӥ инты басьтӥмы. Шаерысь гуртъёсын улӥсьёс кулэ каро Виктор Пелевинлэсь, Татьяна Устиновалэсь, Пауло Коэльолэсь книгаоссэс. Матысь дыре соос но мукет туала авторъёслэн ужъёссы ӝажыос вылэ вуозы. Ӟача гурт библиотекае но, оло, вазьгес но. Ольга Аксарева элькун вожвылъяськонын одӥгез вормисез луиз, коньдон утӥз. Галина Аксарева гурт библиотекае ӵемысь вуэ. Таяз радэ лыдӟиськонние выль тунсыкъяськонзэ вуттӥз. Кышномурт эмъюм турынъёс бичаны кутскиз. Лекарственное растение кулэ вал, болиголов утчасько но уг шедьтӥськы ай тани. Вуж книгаос гинэ, выльёсыз ӧвӧл. Выльзэ уг сёто, наверно, уксёзы ӧвӧл, а мар-а. Галина Аксареевалэсь шугъяськонзэ библиотекалэн кивалтӥсез валаз. Кулэ книга нимысьтыз списоке пыртэмын луоз. Ольга Аксарева уго лыдӟиськонни кивалтӥсьёс пӧлын ортчем элькун вожвылъяськонын одӥгез вормисез луиз. Висъям коньдонлы трос гинэ выль книга вуоз. Милям али 5028 быртык книгамы, но туж уноез 80 аретӥ аръёсы потэмын. Соин классикамы воштыны кулэ ини, выльзэ, выль изданиос кулэ, сурукмем книгаосмы трос. Хотя ми туж книгаосмес туж трос ремонтировать карылӥськом, тупатъяса возиськом ке но, книга кулэ. Библиотекае вуэ арлыдоез но, егитэз но, пичиез но. Ольга Аксарева шуэ, та лыдӟиськон гинэ ӧвӧл, пумиськон, вераськон инты но. Нош озьы луэ, огшоры гинэ пырем мурт буш киын туж шер потэ. Оскон вань книгаосты туала улонын кылдэм арбериос кема гинэ уз воштэ. Электронный книгаез мон лыдӟысал, просто со мынам ӧвӧл. Отын более паськытгес луонлык вань, тросгес книга лыдӟыны электронный книгаен, но всё равно мыным библиотекаысь басьтэм книгаез тросгес кельше лыдӟыны. 100 сюрс вӧзы библиотека кузё ватсаса коньдон басьтоз на. 50 сюрс манет Ольга Аксаревалэсь ужзэ дунъет луэ. Мар кароз та коньдонэн, кышномурт уг на тоды. Оло нош ватыса возем малпанэз быдэсмоз. Вуылоз яратоно авторъёсызлэн дор палазы Великобритание. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.